Hola amigos, bueno, nos encontramos hoy de pesca por aquí en la represa del Quimbo. Estamos aquí con unos amigos pescadores de la represa. Aquí ellos son del agrado, vienen aquí este es su trabajo de día a día. Quería mostrar, vea, las buenas tilapias que han capturado. Acá la mayoría es tilapia, ¿no? La mayoría es tilapia, amigos, vea. Buena tilapia capturadas aquí en la represa del Quimbo, aquí en la entrada del agrado. Espero les guste este reel, amigos. Dejen su like y su comentario ahí.